thung kaham jotono hai ani channel nong no lam sogo ang tini nong buskang songui phunung nai muya chakhai gang tabuk o chakhainya songnan bagui orona haka hasing hingke risum hingke moso gotang pheko gina haka angkhe omo jami blai hingke omo hingke wak bahan hingke obo khe awan guri khlaiya ko awan chomui tongra kha hingke tabo o wak bahan no khichon granai hingke ta wak bahan rwkha hingke jeng tabuk o muya no mojirinani bagui soda swkangrui mojirini hagrana soda oro 2 chamuch rwkha hingke ang tabuk oro sinai moso hingke tei hasing kain kaitham tokhorobui rwkha hingke moso kwthang ini tabo oro som runai 2 chamuch hingke ang oro dail kisa add khainai mosai dail hingke o dail no ang swkang bari no pressure cooker khe rubui haka abo dail no khichona sinai hingke awan bo hului ko ready awan guri ko dail mani pore bin kalar tep naithok ngui ko tak ni khoja hingke ang tabok no sombar sinai sombar nani bagui haka oro risum abo hasing hingke abo moso kwthui hingke o jami blai no ang last o khichonai swkang bari khichonka hingke khawui thango hingke tabuk sombar nani bagui ready oro awan rwgra sinai chakhaio awan huljak hingke awan huljak ready motak sinai asuk belai kwbang khe rwkha khe bo ya belai kwbang khe rwkha onek somoi swka nangui chathok yang thango hingke tabo risum okojak no yokjak no sinai ko risum moso tei hasing tabo last ko jami blai khichon sinai ang jami blai khichoni pai hingke logi no kari rwdi iko onekkon omo haike buti kudukri tonkha hingke jami blai khawui thango hingke jami blai rok mani logi no ang thak sinai hingke bahai wngbai khe ani chakhai songmani যদি no chajakbai khe hingke ba like khaibai di keha share khaibai di hingke tei subscribe khai di।